салом ба ҳаводорони нашрияи расмии ҷумҳурии Тоҷикистон, Рӯзномаи Ҷумҳурият ва бинандагони азизи мо дар шабакаи YouTube. ҳунар ганҷи бебаҳоест, ки ба ҳар фард муяссар намегардад. ҳунарманд бошад, ганҷи наофар аст. ҳунарманди театру синамо дар ҳар образ мекӯшад, то худро ба дараҷаи як инсони дигар расонад ва аз ҳар нақши худ дурдонаи пешкаши тамошобин намояд. манзур аз ин суханпардозиҳо дар он аст, ки имрӯз яке аз чеҳраҳои шинохтаи театру синамои кишвар, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, профессор устод Тағоимурод Розиқов ҳамсӯҳбати мо. устод дар баробари кори пурзаҳмати ҳунармандӣ солҳои зиёданд, ки ба донишҷӯёни санъати актёрӣ дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат дарс мегӯянд ва ҳоло шогирдони зиёдашон ҳамчун ҳунармандони касбӣ дар театрҳои кишвар фаъолият менамоянд. Тағоимурод Розиқов, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, профессор, ҳунарпешаи театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов 26 ноябри соли 1946 дар собиқ ноҳияи Дашти Ҷум ба дунё омадааст. баъди хатми мактаби миёна ба омӯзишгоҳи мусиқии шаҳри Душанбе дохил шуда, соли 1964 онро хатм намуда, маълумоти дуюми худро соли 1971 дар Институти давлатии санъати театрӣ ба номи Луначарский гирифта, худи ҳамон сол ҳамчун ҳунарманд дар театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов ба кор оғоз намуда, то ин ҷониб фаъолият дорад. нақшҳои офаридааш дар филмҳои Дарди ишқ, Бофандагон, Шикори охирин, Доми шағолон, Дар ағба, Чоҳ, Парвози занбур, Умеди охирин, Нишони зиндагӣ, Пуштаи ҳандақпеч, Сукут, Нигоҳи охирин, Ман гунаҳкорам, Дар орзуи падар, Нисо, Гирдоб, Шамсиддин Шоҳин ва ғайра дар дили мухлисон ҷойгоҳи худро доранд. инчунин ҳунарманд дар образҳои ҷолиби театрӣ низ нақшҳои мунир офаридааст. нақшҳои Ленин, Айнӣ, Туғрал, аз намоишномаи Туғрали Қутбӣ Киром, Гуруғлӣ, аз намоишномаи Заволи Чамбули Мастони Сафар Муҳаммад Аюбӣ, Балъамӣ, аз намоишномаи Рӯдакии Сотим Улуғзода, Саларидзе, аз намоишномаи Айбномаи Думбадзе, Дон Жуан, аз намоишномаи Якпула Савдо, Садпула Ғавғои Вилям Шекспир ва даҳҳо нақши дигар барои тамошобин ҷойгоҳи худро доранд. Тағоимурод Розиқов аз соли 1983 то ин ҷониб ба донишҷӯёни самти актёрӣ дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дарс мегӯяд. дар маҷмӯъ устод зиёда аз 150 нақши хурду бузург офаридааст. шуморо хушомадед мегӯед ба барнома. ташаккури зиёд. хоб дар оғоз мехостам дафтари хотиротро варақ занем, ёд аз даврони пуршӯри ҷавонӣ ва пайванди шумо бо ҳунар намоем. мегуфтед ки қадам мондани шумо дар ин роҳ бо интихоби худ буд ё бо амри тақдир? медонед, як чиз аст ки дар зиндагӣ одам агар як мақсад надошта бошад, дар зиндагӣ муваффақ намешавад. бинобар ин ин хоҳиши худам буд, амри тақдирам буд ки ман ҳамин соҳаи санъатро дӯст медоштам ва дар ҳамин соҳа кору фаъолият дорам. яъне ин хоҳиши худам буд. фаъолияти эҷодии шумо бо театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов пайванди ногусастанӣ дорад. мехостам донам ки чаро маҳз ин ҳама солҳо дар ҳамин як театр фаъолият намудед? медонед, як чиз аст ки устодони мо, Борис Владимирович Бибиков, Ольга Ивановна Пижова, рӯҳашон шод бод, инҳо васият карда буданд ки фарзандонам, шумо меравен, мо ёд дорем ки дар Тоҷикистон театри ҷавонон буд, шумо бояд ин театрро ташкил кунед ва то вақте ки шумо дар ҳаёт ҳастед, кор мекунед, ин театрро обод кунед, ин театрро кӯшиш кунед ки ҳама вақт тамошобинаш бисёр бошад ва гули сари сабати мардум бошед. ва ин васияти устодонамон буд. устодонамон мо ҳама вақт, ман аз одрӯзашон ба ҳамин ҷа хок шудагиам, Борис Владимирович ҳар одрӯзашон ба меравем,
ما میرویم گرچندی کن کس نشنیده که ما حسابات میدیم که مثلا باریس ولادیمیرویچ من ما امروز این کارا کردیم، من این سال این نقشه آفریدیم، این سال یعنی ما همین آرزوهای اونها را با اونها میگیم که ما من همین حالت ها بستیم و خیلی که میگن درخت در یک جا میسبزد. بودن از ما مثلا هنرمندانی بودن که با سبب های به ما نامعلوم مثلا از تئاتر جوانان رفتن، لیکن من تا وقتی که هستم، تا وقتی که نفس دارم، من با این تئاترم، چون که همه چیزی که من در زندگی پیدا کردم سببش اساساً تئاتر دوست داشته مردم ما، تئاتر دولتی جوانانی به نام محمود جان واحدوف است. و شما من آخرین نقشم دیدید که صدرالدین عینی تماشا کردید و یکی از ابرازهای بین‌نهایت دوست داشته من که خیلی ابرازهای بسیار دارم، زیاده از 100 تا ابراز دارم در اینجا. خیلی که پیش از صحبت یادآور شدید نقش لیلی، نقش استروفسکی، نقش لاهوتی، نقش نقیبخان طغرل، یکی از شاعرای بین‌نهایت بزرگ ما. و من ابرازی که حاضر در تئاتر میرود ابراز صدرالدین خیلی دوست می‌دارم، چون که حیاتش به حیات من خیلی نزدیک است و من این ابراز رو خیلی دوست می‌دارم. در مدت فعالیت در تئاتر چی رو قربان نمودید؟ در تئاتر میدونید یک چیز است که در تئاتر کار کردن و زندگی کردن بین‌نهایت مشکل است، مرکب است. ناپلیون گفتگی بود که من میتوانم تمامی حربیان دنیا رو اداره کنم، لیکن یک تئاتر اپرا و بالت پاریس رو اداره کردن نمیتوانم. یعنی تئاتر هم خیلی یک چیزی مشکل است و در تئاتر کار کردن، زندگی کردن، موفق پیدا کردن بین‌نهایت کار دشوار است. بنابراین هم البته به دشواری یگام کار نمیشه در زندگی. به مشکلی هیچی نیست. تو زحمت نکنی، تو مهنت نکنی، تو مثلا کوشش نکنی، هیچ وقت یگام چیز به دست نمیاد. البته یعنی رنج گنج به دست بله، البته مهنت بسیار در تئاتر نسبت دیگر تمام کارها باید 10 چند کار کنی. باید شب روز، چون که این ابرازها مثلا آخر ندارن، تمام نمیشوند. تا آخر چقدر کار میکنی این علم است. یگام علم آخر دارد ندارد. این هم همین خیلی است. به آخر باید شب روز باید کار کنی که یک چیز به یک چیز موفق شوی. کوشش کردن در کار. من مثال من میگم مشکلی چی؟ من همین صحنه آهنگر داشتم، همین میبرد و منم میزنم. همین عیسی گفتم، من آهنگر عیسی بود که عبدالرشید. من گفتم عیسی تو وجدان داری؟ گفتم خب من یک بچه چی قدر بردم من سخت میزنیم. گفتم اول ما بد کردی، بعد اومدم گفتم انورکه، گفتم خیلی گپ زنید کم انصاف کند همین مردک. بعد اومد گفت عیسی انصاف داری تو وایستر، من مامتر بعد گوش با سخت‌تر. اینم خیلی فریبگرن، فریب قطعی کارش نبود میکنن رئیسورا خاکو و همین فریبش برای منفعت کارو، برای خوب برآمدن کار. این رژیسوری بسیار کارگردانی بین‌نهایت کاری مشکلش دشوار است. البته وایام بر ضرر آدم کار نمیکنن، نه خاکو همین خیلی. بعد اخیر به یک زد که پارکی پیش دلم شکست، تبابت کردم خیلی خیر. صنعت به قربانی نمیشه، قربانیش همیه. در یکی از مصاحبه هایتون وضع امروزه تئاتر تاجیک رو خراب گفته اید. چرا به چنین خلاصه آمدید و سبب وضع ناگوار داشتن تئاتر تاجیک در چیست؟ میدونید وقتای اخیر در حقیقت نمایش‌هایی میمونن که تئاترها که تماشابین رو جلب کرده نمیتونن. میدونید تئاتر باید راهنمای زندگی مردم باشد. انسان رود در تئاتر و یک کمبودی زندگی خودش برطرف کرده تواند. یک میزان باید باشد برای انسان تئاتر. متاسفانه این خیلی نمایشان است، اما نمایش‌های فرمایشی میشوند. من خیلی فرمایش نه که همون فرمایش باید یک مسئله روزگار، بهبودی روزگار باید باشد، بهبودی انسانیت باید باشد، پیش رفتن انسانیت باید باشد. انا همون وقت تئاتر میتواند مثلا پیش رود. یعنی تئاتر اسپکتاکل میمونند، اسپکتاکل نمایشنامه درباره گویا که هیچی است. ممکن نه خیلی تئاتر باید مسئله های مهم مبرم روزگار را باید حل کند. متاسفانه این در تئاتر کم دیده میشد. شاید استا خیلی ما امید کلان داریم که من خدا خواهد با راهبری
президенти азизи мо муҳтарам Эмомали Раҳмон театри миллиамон бунёд мешавад ва гумон мекунам ки вазъи театрҳои ҷумҳурӣ баъди пайдо шудани баъди кушода шудани ин театр куллан дигар мешавад. Ман ба ин боварӣ куллӣ дорам ва мо ҳам кӯшиш карда истодем ки дар ҳақиқат шахсҳои яъне ҳунармандое тарбия кунем ки сазовори ин театри миллӣ бошанд. шумо беш аз 40 сол ҳамчун омӯзгор ба донишҷӯёни донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Пурсонзода дарс мегӯед. Бале. биёед аз ин самти фаъолиятатон суҳбат намоем. албатта медонед як хел ҳастанд ки як хел актёрҳои беҳтарини дунё дар соҳаи худашон, лекин касби омӯзгорӣ барояшон мушкил аст, душвор аст. Наметавонанд. На ҳар як актёри хуб ё на ҳар як актёр метавонад омӯзгор шавад, чунки омӯзгор тамоман касби дигар аст, тамоман талаботи дигарро дорад. Бинобар ин ба саволу ба тамоми он хоҳишу илтимосҳои тамоми донишҷӯ ҷавобгӯ буданд дар кор. Ҳамин гуфтанд дар кори вай бояд қаноатманд шавад. ва ман дар муддати мана 40 сол аст, ҳатто зиёдтар хеле шогирдҳои зиёд тарбия кардам. Намоишҳои дипломия тамошо карда будӣ, диди чӣ хел мо баъд ҳар як моҳ мо кори мустақилона нишон медиҳем ва ҳамин хел ҳамин чизҳо одама пеш мебирад. Мо чизе ки аз дастамон омода истодааст карда истодаем, лекин акун ин тарафаш бо вобаста ба вазъи зиндагӣ аст, вобаста ба шароити зиндагӣ аст. Ман гумон мекунам ки шароити моддии театрҳо ҳам камтар хароб аст. Бояд камтар маоши ҳунармандон бояд камтаракак баланд бошад ки масалан вай фақат фикри эҷодиётша кунад, фикри масалан равам масалан овозиам дар ягон филм ягон ҷои дигар рафта кор кунам, не фикраша пурра ба касбаш дода як корҳои амалӣ хуб кунанд. ана ҳамон вақт ба театр месабрад. шуморо тамошобинон дар нақши раиси ланг дар филми дарди ишқ муваффақ медонанд, вале дар яке аз суҳбатҳоятон гуфтаед ки беҳтарин образе ки офаридаед дар филми чоҳ ва якчанд образи дигар мебошад. хоб мехостам донам ки фарқ дар чист миёни интихоби тамошобин ва нақши писандидаи худатон? медонед ман дар филмҳо агар ин хилва кунем дар 27 филм нақш офаридам. лекин бисёр вақт худам мебинам намешиносам худама, оли ку тамошобин он тараф. ана бинобар ин муваффақ шудан масалан дар ин ё он филм инам аз кор вобаста аст. барои чи масалан дарди ишқ баромад. Дарди ишқ бояд муҳаббати ин писарчаю духтарча бояд бошад. аз сабаби он ки ин чиза ин ҳунармандо дода натавонистанд, баъд ин нақш зада баромад, худаш пеш баромад. набошад дар бораи дарди ишқ ба раис чӣ дахл? духтару писар буданд. духтару писар буданд, ҳамун камтар ҳамун вазифаҳошон ҳамун чизошон дуруст иҷро карда натавонистанд ки баъд ин нақш вай када баромад, ин нақш. акун дар чӣ аст? дар он ки масалан коргардони ҳамин филм Анвар Тураев як кори пухта кард. чӣ кард? вай гуфт ки акай Тағаймурод гуфт мо як филм гирифтаниему, мана ин маводҳои хонеду омодагитона бинед. ҳанӯз 1 сол пеш. албатта вақте ки ҳунарманд медонад ки чӣ мешавад, вай кофтуков мекунад, меёбад, вай мекунад. ман бовар мекунам он чӣ ки бозӣ кардам дар ҳамин филм, ман худам медонам худои худам. акун ин намедонам, мумкин ин раиси бадбахте ки ман офаридам ина мумкин баъди 10-12 сол дар моҳ бӯстонсаро месозад ва парвои ягон кас намекунад. яке худбин. ман намехоҳам ки инсонҳо ҳамин хел баръакс манам иззати нафси ҳамоно расидам ки ҳамин хел набошанд, ҳамин хел нашаванд. ин бадбахтӣ аст ва ҳар касе ки масалан ҳамин нақша бад мебинад, нағз бисёр нағз, не ки бад мебинад, як бор худаш андеша кунад вай кияй чияй худаш аз дасташ чӣ кор омад, чӣ кор карда метавонад, чӣ манфиат мерасонад ба ҷамъият, кадом кори хуби вай барои ҷамъият ва зиндагия поку ҳалол зиндагӣ кардан дар кор. ҳамин хел зиндагӣ кардан дар кор баъди сари ту як кас ним кас ёд кунад, дуя вай кунад. масалан бинед мана нақшое бинед, баъд масалан он актёре ки ман мехоҳам бинам, ин хел актёрро дар Тоҷикистон хеле каманд, ангушуморанд. актёр бояд образ офарад.
образ آفریدن به نهایت کار دشوار است، به نهایت دشوار است. بنابراین این نقش است، از این نقشش باید با کلی فرق کند. مثلا هست که همین میبینی اکتور میبینی همون نقش و کدام نقشی که نباشه نگاه میکنه همون اکتور، این همون اکتور، نه کمتر فکر کنه که این کی باشد، این چی باشد. یعنی آفریدن obraz وظیفه مقدس و اساسی اکتور است که بسیاری اکتورها از عهده این وظیفه برآمده نمیتونن. همه جا یک خیل و نمیشه. خب چون صحبتمون از این فیلم رفت، در یکی از مصاحبه ها شنیده بودم که شما بسیار در همین فیلم بسیار زحمت کشیدگی بودید. خب میگفتید که از زحمت هایتون مقصد از مشکلی هایی که در وقتی به نوار گرفتن همین فیلم بود، یک کمی از زمان قصه میکردید. میدونید این خیلی شده این فیلم در حقیقت یک این خواهیم نخواهیم تاریخ ملت ما است. بنابراین البته ما این فیلم را باید در ناحیه دشت جیم میگرفتیم. همون سالی که ما سفر کردیم برای آماده نمودن فیلم، بارانای سخت شد و همه کوپرکایی که همین بود همه آب شسته پرتو برای موندیم. رفتیم هم شروبات راهمون بسته شد، دیگر جای رفتن نتونستیم. بعد دیگه در همونجا مشکلی های زیادی بود، نه که باز یک بار تکرار میکنم. تو مشکلی ها رو پس سر نکنی و تو زحمت نکشی و نکنی موفق شده نمیتونی. حتی همین دروازه که ما سیام با نوار گفتیم فیلم، ما رفتیم اول همون مردم یک شعوری داشتن که اینو یک شعوری و یک کافران اینو باید اینجا نکنن، کاروی کم چه خیلی میکنن. بعد خیلی ما دلشون نیافتیم، خیلی یک دانون کردیم وای کردیم. بعد اخیر به وقتی رفتیم همش گریه کردن که چی بدن، چون که خیلی نمیفهمن. خیلی استاد همین گندمی مثلا تمام همون اهالی همون دروازه که هست همش فیلم بعد جا گرفتگن میبینند، یادآوری میکنن، میگن این چیزی گندمی و چیزی نقص کو. بنابراین این مشکلات زیاد بود، به مشکلی نمیشد. وقتی سیوم کومم با مثلا من همین یکم روزی با نوارگیری باید میدونی که چلوق است، یک پوچش و کرسید، یک اسب دادن من به یک اسب بوزکشی هم میبینم فقط چراغک میکنه. با صحنه اول اگر خاطرتون باشد هم صحنه معلم میبید، من معلم میگن هنوز صحنه میبید، اسب میبید چراغک میکنن، این خیلی میکنن. بعد من گفتم انوارکه، گفتم تو من چوانداز نیستم آخه این چی گپه. یک روزی مثلا کاری میدونید باید با نوارگیری میدونید بسیار قیمت است، همه این برباد رفت. بعد اثر نه با خیلی مسئلات ها کردیم، دیگر شروع کردیم موسیقی دقتی و یقتی دلشون نیفتیم. بعد روز دیگرش نه یک چند روز بعد یک اسب آوردن که از رول ماشین به نه این خیلی میکنم، این طرف میگرده این طرف میگرده، نه این گپ دیگر. بعد من عادت کردم که کوه بیابون به خیلی قطعش وای کردم. اسب اگر اسب حس نکند که سوارش میتونه دیداره کرده و میتونه میبرده که اینجور کنه. بعد استاد یعنی مهارتی و بلندی باید داشته باشه. البته اکتور باید هم اونا را داشته باشه، لیکن متاسفانه خیلی اکتور امروزه هم باید وای کنن، یاد گیرن همین اسب سواری و بازی و شناوری و کاسکادیوری اینا باید یاد گیرن. من مناقشه کردیم باید آموزن شناوری، کاسکادیوری، اسب سواری اینا میخوانن کورس 4 با. در میان شاگردان جاری شدگیند؟ جاری میشد. منم نقشه نوی تعلیمی کردیم، حتما جاری کردیم، میخوانم خدا خواهد. خب آینده رو چگونه دیدن میخواهید استاد و کدام نقشه ها رو در پیش دارید؟ من آینده تاجیکستان بسیار خوب میبینم. آینده تاجیکستان بسیار میدونید سیاحی بینیت خوب ترقی میکند. یکی از درآمدهای اساسی جمهوری سیاحی میشود. و دوم من همین گیس هایی که ساخته ایستادن، گیس های آبی، همین چیزای برقی. بعد مثلا من خدا خواهد اگر راغون به انجام رسد در اینجا پیدا میشد باز دشت جیم، در دشت جیم بسیار یک نیروگاه برقی خیلی کلان ساخته میشد که این میدونید چقدر اونجا جاها میشد برای مثلا اومدن توریستای و کردن. و گمان میکنم که همین نیروهای برقی و سیاحی آینده تاجیکستان است و خدا خواهد این آیندهش خیلی خوب میشد. مردم زندگی خوب مییابند، مردم خدا خواهد خیلی
پیشرفت خوب میشد. آینده تاجیکستان همین است. من البته وقتی که درآمد شد منم روغن مثلا بین چخیل بای میکند بعد اینکه آینده ما گمان میکنم در حوالی هر یک آدم نه کم دو سه ماشین پیدا میشد. خدا کند که همین شود. تشکر زیاد استاد برای یک صحبت بسیار صمیمی.